Hello Mising régam, takamém kumrígsudung. Silok ako anu vlog so, silo ngo ukum so gítakung, ngoluk ukum sé, sé Durga Puja idung, bottapé sé Raon émko dé, sé, odokké town lo édí kanggen, édémpila dolung sin kangkol gítakung, silo odokké sé jaga sé sim stage program sin dung, pura singer bulu sin gíyemdak, anu singer, édém nolum léngkan biyé, nolu kala dutoka video sém end dopé. Odokké supak okoko midun rappudém ngo léngkanpé émna sestayé, nolu kala dutoka video sém. Sé odokké gate dé, Raon gate dé, sokké gíyala aranglo okoko idu je appíng nolum léngkan biyé, nolu kala dutoka video sém end dopé. Parking place. Wow, eneka tani gíduné jitu po sim last long émna, tani kok singer singer gíyemna. Odokké ngoluk thandém ngo léngkan biyé, nolu katoka. Sé ngoluk than dé, sé Raon émkos dung, sé than sé. আৰু ইয়াৰ লগে লগে চৰকাৰ ৰাইজ আপোনালোকক জনাই দিওঁ, আমি বড়ো লোকনৃত্য প্ৰথম, দ্বিতীয়, তৃতীয় পুৰস্কাৰ ভাল ধৰণে নৃত্য প্ৰদৰ্শন কৰিব বুলি আপোনালোকলৈ যিসকল প্ৰতিযোগী আমাৰ Wow, moja bhai, moja bhai. Moja, moja, moja. Bye.